Lungdamna Lai Siangtho. Luka a lian 3, a neu 10 pan 18. Mihonpite in John kiangah, "Tua bang ahih leh kote in bang ka hih ding uh hiam?" ci-in a dong uh hi. Amah in, "Puan-ak nih a neite in puan-ak nei lote tawh hawm ta hen. A nek ding a neite in zong tua bangmahin hih ta hen," a ci hi. Siahdongte nangawn kibaptais dingin hong pai uh a, "Sia aw, kote in bang ka hih ding uh hiam?" ci-in a dong uh hi. John in amaute kiangah, "Note in na don ding uh a ciangtan zahval na dong kei un," a ci hi. "Note in na don ding uh a kiciangtan zahval na dong kei un," a ci hi. Galkapte in zong, "Kote in bang ka hih ding uh hiam?" ci-in amah a dong uh hi. John in, "Note in zawhthawhna tawh ahi zongin, zuauthu a mawhsakna tawh ahi zongin, kuama kiang pan bangmah sut kei un. Na sep thaman zah uh tawh lungkim lel un," ci-in a dawng hi. Mi khempeuh in John pen Khristu ahi kha ding hiam, ci-in lamenin a lungsim sung uhah a ngaihsut laitak uh ahi hi. John in, "Note tui tawh kong baptais hi. Ahi zongin ka nunga hong pai ding pa, kei sangin vanglianzaw ahih manin ama khedap khau sut ding nangawnin ka kilawm kei hi. Amah in Kha Siangtho le mei tawh note hong baptais ding hi. A khut in lawhpi tawi-in a buhphual a zap siang ding hi. A takteng sal sungah koih ding hi. A site ahih leh a mit ngei lo mei tawh a hal ding hi," a ci hi. Tua ahih manin John in mipite thu dang tampite tawh hanthawn a, amaute kiangah lungdamna thu a tangko hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.